Hello, Zomite i damkim tek hiam o? A damkim tek din lamen ngei maw? A masa pen in ah i thugen ma in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, hih ka channel ah hawhsak tangtang, ka YouTube channel subscribe ahi zongin ah like, comment a thang pia mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw? Hih in ah tutung pen bang hi ding, bang en ding hiam cih leh, video react cih lam hi lo in ah, hih Facebook tunga ahi zongin ah mi khatpeuh i amau ngaihsutna a tenkhiatte uh ahi zongin maw taw, ahi zongin ah thuthang, i Chin State thuthang tuamtuamte ahi zongin ah ken hih mun panin ah simkhiat kikna hong nei ning in ah, pawlkhatte in ah laisim thahat lo in ah a ngaih lam bek nuam a sa zong om hi ciang maw. Tuate a dingin ah, ken hih mun panin ah simna, a kiten, lai a kipost thu ahi zongin ah i Chin State tu laitak bang hi leh, CNDF le CNA kikal cih ahi zong maw taw, buaina tuamtuam om in ah i Chin State sung mahmah zong buai ahih manin ah tuate a kiten amau i ngaihsutna dan a post khiatte uh ken hih mun panin ah simna hong nei kik ning ei maw? Kha le guai, tu in ah a masa in ah hih lai bang kiten hiam cih leh, CB bang ciang hong tung ding hiam? Halkha le Falam kibuai, Zoland in huh ngam lo, CNF kihta ci maw? Hih in ah simkhia ning maw? Chin State a susia taktak pen hih 88 hun lai-a thautawi CNF, CNA te hi ci. Tak ciangin ah Zomi kampau pawlkhat in ah tha pia sawnsawn uh hi ci maw? Tak ciang tu laitak CNO, CNDF le CDF Hualngo ahi zongin ah CNF, CNA, CC kibuai kik pah hi leh, kibuai kik pah hi mah leh Chin Brotherhood CB lam panin ah galhuhna cih kigen kiza nai lo hi ci maw? Tak ciangin ah ni tam lo paikhinsa hun lai in ah CNDF in ah galhuh mimal 50 a nget leh Zoland in ka mun ka mual uh Hualngote na dal nung cih tawh dawng in ah, tuate CNDF te in ah nong huh nop uh leh a mi mahmah hong pai un ci-in ah dawng kik kici hi maw? Hih in ah hih tawh kisai in ah nung i theihsa mah hun beisa khat lai in ah CNDF le CDF Hualngote kikap cih takin kikap in ah, tua lai-ah CDF Hualngote pen CNA te in ah na na panpih, na na huh uh maw cih zong i theihsa hi. Tua in ah tu in ah hih CB member hi CNDF te tung panin ah huhna a nget uh hangin ah hih Zoland lam panin ah huh zo lo suak ve maw? Hih in ah huh na panpih zo lo. Amau CNDF lamte lam pan bang na gen hiam cih leh, nong huh nop taktak uh leh a mi mahmah hong pai un ci-in ah dawn kikna na na nei hi. Ok. Tu in ah a zom ah bang hiam cih leh, a zom ah tuni a hih ah Time to Time, T2T maw? Tua in ah hong post khek bang hiam cih leh, Lan flag suang kilaih leuleu ci maw? Hih in ah hih Riskhodar CDF Hualngo CNF CC in ah SAC te khutsung panin ah a laksa uh pen Kawlgam Lan flag sutkhia uh in ah amau Lan flag suang uh hi. Tukha in ah, tukha ninga ni in ah CNDF le CDF Hualngote khutsung panin ah la leuleu uh in ah amau Lan, amau flag, CNDF ten hong suang uh hi. Tu in ah, tuni leuleu ciangin ah CDF Hualngo in ah CNF CC te Lan flag pen suang kik leuleu in ah kilaih diamdiam thei uh cih ding ahi hi ci maw? Tuni zingsang nai 5 AM pawl in ah CNDF te na kihemkhia ta uh hi ci. Hih in ah den ciang a sau zaw, tua hih thu tawh a sau zaw khat zong news om in ah tua pen en kik ni in ah. Hih tawh kisai ci leng, nung deuh a, nung mah a CNDF le CDF Hualngote kikap in ah CNDF ten hih Ciau Ridge lam, hih teng, tua kuam pen, Riskhodar kuam pen hong la uh ahi ve. Amau hong zawh tak uh ciangin amau Lan hong suang. Tun bang hi leuleu hiam cih leh, CNA te i Lan tun hiah hong suang leuleu maw? Hih in ah bang thu bang lah dan hiam in ah, den ciang hiah news khat om lai in ah kicing zaw in ah maw? Tuate simkhopna nei suak vet ni maw? Ok, tua tawh kisai in ah tuni ah i Momno pu in ah, Momno ni news media panin ah bang tenkhia hiam cih leh, India gamgi Ciau le Rihkhawdar panin ah CNO, CNDF te tu zingsang nai 5 kim in ah nungkik in paikhia kik ta uh hi cih thu kiza hi ci. Ciangin ah bang pawlkhat in bel Mizo gam kumpi i tawsawn pressure pi hi dingin ah ummawh uh hi ci. A beisa hun in ah CNDF le CDF Hualngote kikal kidona pan CNDF ten Ditkhodal le Ciau a lak uh ahi hi. CNO CNDF te i headquarter a laksak CNA le a pawlte tua kim panin ah paikhia maw, paikhia lo cih kiza nai lo hi. Falam khua la dinga hong paito CNA le a pawlte zong Falam tunma taikuana ah CNDF te tawh nasia takin ah kikap uh in ah tu dong Falam khua sung lut zo nai lo hi. Hih vai a kilem theih nang Mizo gam kumpi i palai semin ah a hanciampih ahi hi. A beisa hun sungin ah CNDF le CDF Hualngo ramte kikal a kiho laitak un ah CNA ten CNDF te phualpi a laksak uh ciangin ah kihona ding dinkhawl ci-in CNDF ten genkhia uh hi. Ahi zongin tua kiholimna pen kizomsuak hi ding ki-ummawh hi ci maw. A nuai ah bang hiam, Southern Chin State Matupi lamah zong kidona om cih thu kiza ci maw. Hi in ah Chin State pen buai cih taka buai maw tun. Galkapte om nawn lo ta uh ei ciang vua amau le amau a bang a ne mi kituh maw, ne mi cih khawng. Hi in ah vaisa mahmah hi ve. Hi dan a i kikap lo ding, kituh lo ding cih bel hi lo in ah, hi i dawlanzi pen gualzawhna ngah photphot ding, SAC te deihtaka vai siangsak phot ding. Tua khit ciangin ah kiho, ei le ei i kiho siam ding tua a kisam pen hi in ah. Tun SAC te zong zo nai lo in ah amau le amau Chin State tunga amau le amau kikap cih taka kikap dihdih ta zen uh ei. Hi in ah hih i simna tawh kizui in ah nunga i dena i gensa mah maw, CNDF le CDF Hualngote hong kikapna uh tawh kizui in ah CNDF ten pen hih Ciau lam dong in ah amau khua sungah hong tung ahi ve. Tua tawh kizui a hiah Mizo gama kumpite nana lemtuah uh maw, amau kikal nana lemtuah in ah CNA, CNDF Hualngote pen CNA CC member khat ahihna uh tawh amau CC, tua amau gel nana lemtuah in ah, tu in ah kilem hi ta mai lo diam maw, hih Mizo gam kumpite i gelsakna tawh tu in ah CNA te in ah amau lan den ah, Ciau hua lan a maw, nong na amau CNA te a lan uh tuni na na khai kik ei maw. Ok, tu in ah hiah thuthang khat ci ni. In ah a kiten thak khat in ah bang hiam cih leh CB in ah bang ong sem ding maw, tulai i Chin State khuahun paizia sungah CB in ah bang ong sem ding. A beisa July ni 4 pan ni 5 ni nih sungin ah Falam huam sungah CNDF le Hualngo CDF a unau unah kitawng dihdih uh hi. Hih bang kitotna a pian nangin ah Hualngo CDF in Falam huam sungah Hualngo gam tuam din, tuam om, tuam neih ding lungsim bawl tawh a mainawtna hangin ah a ut ut uh pau uh hi ci maw. Hi in ah CC makaite in ah Chin State sungah kilom khat a nasep ding sangin ah a nam a nam a om pil, a nam a nam a om ding deih zaw uh hi ci. Gentehna in ah Zomi sungah Teizang thautawi, Khuano thautawi, Zo thautawi, Losau thautawi, Dim thautawi a tuamtuam maw. Hi in ah cih bangin ah khenkhap nasep tawh makai sem uh hi ci. Hih bang nasep pen Ne Win 1962 pan 1988 hun pek panin ah biakna tawh unau hong khen in ah, Than Shwe 1990 le 2010 hun ah minam namneu lungsim le biakna tawh unau hong khen hi. Tu in ah CC in zong 2021 pan tuni dong Falam huam sung, Tedim huam sung, Matupi huam sung, Mindat huam sung a tuamtuam ah a ke tuam a tuamtuam kikhenkham dingin ah hong makaih uh hi ci maw. Hi in ah tu in ah hiah CNDF le Hualngo unau kikapna hangin ah CNA CC le CNDF CNO holim khawm in ah sabuai kim ah kithumin ding CNA in CNO hopih hi. CNO CNDF in zong Tua bang ahih leh thuhoih hi ei, hong pai vo, kikum ni ei ci uh a, CNA tawh a nekkhop ding uh vok khat na go uh hi. CNDF te lam et hong bang lo inah CNA te ngaihsut ngimna hoih lo tawh hong kuan takpi uh a, Lamka paninah hong pai nawn kei kik nung ci-inah kileh kik uh hi. Lamka panah hong pai nawn kei kik nung ci-inah kileh kik uh hi. A kileh kikna Lamka mah paninah CNA in thau tawi teng tuaksakin CNDF phualpi kap kik dinginah khe tawh kileh kiksak a, mawtaw ahih leh paisuaksak hi. Hih bang teng tawh CNDF, CNO in CNA CC te kum 30 val bang gam a ding na sem hi buang sam aite cin muanbawl mahmah in a om laitak thakhat inah a muan mahmah CNA te buluhna thuak mawk hi. Hih thu pen July ni 6, 2025 CNDF zum sung thupiang ahi hi. CNA CC in unau kitawng CNDF le Hualngo CDF te kikal lemtuah loin zuautatna tawh CNDF zum sung July ni 6, 2025 ninah buluh ahih maninah CB in tuni a kipan sep ding vai lian mahmah maingat gige hi. Sabuai kimah holim ding a genteh vui le tang masuan ahih maninah sabuai kim a gen kikkik zongin man nei nawn lo a, sep thaman kilawm a ngah ding bek kisam hi cinah. Ila thusuahsakna na om ei maw? CNA CC policy sungah a awk thautawiten limtak ngaihsun un. CNA in 2021 ukna buluh hanga khangno thautawi teng molhtumin hong zat kawikawi lam telta un. Unau khat le khat kilem ding sangin kithukalh a i buai sipsup ding hong deih zawk lam limtak ngaihsun un. Na tup na sawm uh unau ki-itna hi gige napi, na kik-apna uh, na omna mun uh, na dinna mun uh le na kipiakna mun uh a hoih kei leh i inn sungah kilemna piang ngei lo ding hi. Tua ahih manin Tedim, Tonzang, Cikha huam khempeuh sakhat lomkhat i suak ngeingai a kul ahi hi. Unau ki-itna tawh Kawlpi paninah hong kahto misawkte i do, i nanna ah nasemkhawm a pangkhawm ding teng mah kilom khatin kisemkhawm ahih manin Topan hong zawhpih hi. Hong sawl a om manin a kido khawm hi lo a, a do khawm a semkhawm dingte i hih manin i munah i unau ki-itna hong kilangkhia ding hi ci. Hih banginah thusuahna hiah lemkim a cinah nana at ei maw? Hinah hih i simna tungtawninah kei zong bel ngaihsuninah hih CNA khut sungah, hih CNA te na pen i Zogam sungah amau lian pen ding, Chin State sungah maw, thu nei pen ding. Tun tuni mahmah inah bang thuthak om ziam cihleh, den ciangin a zong sim ninah maw, tua gen nai kei ninah sim ninah. Hinah bang thuthak om hiam cihleh, a khua mangngilh pakinah tua khua khatah pen Duh Lian Pau bek kizang di cih dan khawng zong thuthang na om khin maw? Hinah tuni CNA ten pen minam, i minam i paupau, i minam neuneu ah hong khen maw? Hong khen sawm uh ai ve. Tuanah kipumkhat di sanginah hong kikhen khamsak. Tua amau hong khen kham leu pen, amau i Chin State sungah a hat pen hong suak di maw? Ahi cianga tua a deihna uh hanginah hih i tawlanzi zong hong pau lam zong hi kha mai ding maw? Tua ahih maninah Zomite, ZRA hi zonginah, Zoland-te hi zonginah kipumkhat a SAC te do khawm a, tua i do khawmna kawmkalah i gei-ah hong bawlsia nuam, i pamah hong susia nuam a om le tua pen i nan khop ding. ZRA le Zoland inah i Zogam i kep ding, tua hong thupi kha ding hi maw? Hinah tunah news dang khat en ni maw? Tak ciangin hinah hiah lemkim mah inah bang nana ten lai hiam cihleh, Ngongtat CNF, CNA te zuau thu kilang cinah simkhia ning nah. 88 Ngongtat mithat piangsual inah CB member CNO CNDF in zum sung ka kapna uh CNDF a neih B4 huam do thuak ka hih man uh hi ci hi. Rit Khodar khuapi pen cikmah hun ah giatgiat ngongtat CNA, CNF te B4 hi ngei lo hi. No ngongtat CNF, CNA te pen B4 huam na cih uh 2013 kum NCA min kuihna tungtawn in ah Rihkhawdar khuapi SAC thuneite tawh holim kamkup khopna hi a, hih Rih a om SAC thuneite in hong hehpihna tawh Zimtepi khua ah, Zimtepi khua maw, CNF, CNA B4 hong omsak bek ahi hi ci maw. Tuni dong na palik uh SAC hong piak Zimte khua bek ah na om uh a, SAC in Rihkhawdar le Tiau leibul kem hi ci. Tak ciangin ah hih Rih le Tiau cikmah hun in ah CNF, CNA te B4 huam hi ngei lo a, CNF le CNA khut sungah SAC in NCA tungtawn in ah ap ngei lo hi ci. Tak ciang tua banah SAC tawh mun ciangtan kipia in Tiau lei kimah CNF, CNA in zum a hong hi bek a, Zimpi CNF, CNA B4 zum panin ah Rihkhawdar ah SAC thunei tawh kimuzel, thuneite tawh kimuzel in simtham zatui na semkhawm uh hi ci-in ah hih lemkim in na at maw. Ci-in ah bang om lai hiam cih leh tuni zong SAC tung pan na ngahsa teng uh na sup ding uh hi ut loin CDD Hualngo Puite molhtum in na zang uh a, Falam huam sungah giatgiat ngongtat mithat piangsual CNFA in gal piang theithei dingin na hanciam uh hi. Falam Namke Hualngote a it lua na hi kei, na hi het kei uh a, CNF, CNA met nadingin a zang na hi uh hi ci. Tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tua manin ah Chin State Falam huam sung bek hi loin ah Chin State bup ah unau kitawngsak 1992 pan kipan giatgiat ngongtat CNF, CNA te na hi lel tak uh hi ci-in ah lemkim in ah hih CNF, CNA te i a zuau thu bulam tang uh ngat khia ei. Nang bangci na mu hiam uh? Comment ah ngat dih uh maw. Tu-in ah news, thuthak simkikna nei ni maw, a dang khat. Tak ciangin ah hih muh mah bangin ah tuni SAC te i ngongtatna khat sim kha ni ei maw. Lintalu Monastery sangah SAC in bom khiat mi 28 si ci maw. Hih pen time to time panin ah tenkhiat uh hi. Sagaing kuam Lintalu khua Monastery sangah tu zing nai 1 AM in ah SAC in bom khiat ahih manin mi 28 in sih lawh uh a, hon khat zong liam cih KTM in genkhia hi. SAC te bom khiatna mun pen refugee galtaite omna sang ahih manin misi a tamzaw pen Chawyiya Rohingya, Chawyiya khua pan uh hi ci-in ah genkhia uh hi. Misite ahih leh phungzi sang naupang vive uh hi ci-in ah hih pan ah news om e. SAC te zong pen na khauh pai semsem le na ngongtat semsem uh ei maw. Hi-in ah dah huai mahmah ei. Kha le news thak dang khat en leuleu ni ei maw. Hih lai-ah lemkim in ah ten khat mah simkik ni in ah, Chin State buaina piangsak kua hiam ci maw. Hi-in ah CNF, CNA lobby te in ah Chin State sung thupiang gamvai, galvai buaina, Falam le Khalkha kikal buaina hi ci-in ah zuau gen uh hi. A taktakin tua bang na hi lo-in ah Chin State sungah galvai buaina pen Falam le Khalkha kikal buaina ci ahih leh a dang khuapi munte ah CNF, CNA in buaina piangsak lo hi. Tua hi napi-in ah tulai buaina mun khuapi le kipawlna i etteh 88 ngongtat CNF, CNA kihel lo buaina om lo hi. CNF, CNA in direct tawh ahi zong, indirect tawh ahi zongin ah a nung pan tawsawn, tawilawn hi ci maw, tawsawn hi maw. Hi-in ah gentehna in ah ci, Matupi khuapi lak lai-in ah CB, CDF Matupi khatna khat le CNF, CNA, CC kikal buaina maw. Hi-in ah tak ciangin ah Matupi khuapi CB le CNF, CNA kikal buaina. Tak ciang Tedim Tonzang ZRA EC le CNF CNA kikal buaina. Tak ciang Kanpetlet khuapi CB le CNF CNA buaina. Tak ciang Falam khuapi CB, CNDF le CNF CNA CC kikal buaina. Hualngo CDF Puite amau kikal buaina. Hih Chin State sunga buainate limtak ngaihsun leng CNF CNA a kihel lo buaina om lo ahih manin ah CNF CNA in Chin State sungah ei le ei buaina a piangsak a lipkhap huai mahmah ahih lam uh kitel hi. Ei le ei buaina a piangsak kua hiam cin i kanteh a nungah a simtham in ah CNF CNA in tawilawnin buaina namkim hong piangsak hi ci maw. Hih Lemkim i thugen zong man mahmah sai ngei. Nang e na bangci mu hiam aw, comment ah nga to maw. Tua le news thak khat en ngei maw. Tak ciang hiah khat leuleu in ah CNA CNF in mipi gal, CNA CNF in mipi pen gal anta in zang ci. CNF CNA in Falam huam Nathiar khua mipite tungah khuapua zuan in ah galtai thei lo ding, a tai peuhmah hong kaplum ding ci-in ah mipi khakcip uh hi ci maw. Khua mipi, khua mite genna ah Nahtial khua sung mimal 500 val gal kitai thei lo hi. Ka khua uh le CNF CNA zumpi kigamla lo hi. Mipite kidalna a hong nei uh ahih manin ah SAC misawkte tawh kilamdang lo hi ci-in ah khua mite in ah tua bangin ah genna na nei ei. Nang bangci na mu hiam aw? Tua bang ahih phial le bel SAC te tawh kilamdanna a nei lo. Chin State te a dingin ah ngongtat mahmah pen CNF CNA te na hi mawk ei maw. Tak ciangin ah dena i gen Duhlian pau, Mizo pau bek zang dih i cihna pen hiah hong sim kik ni na, hih lai-ah bel hong lak nawn dah ning na maw. I tawpna dih zong ci ni na. Zan ni-a thuthang hi nai pen Zokhawthar ah a om peuhmah in ah Mizo pau bek zang ding cih tangko, kitangko ci maw. Hi na, zan ni a de ni 9 ni na Zokhawthar ah YMA te in ah loudspeaker tawh Zokhawthar ah a teng peuhmah in Mizo pau bek tawh pau ding ci-in tangkona nei uh ci hi. Galtaite khat in a genna ah hih dana a tangko uh pen tu tawm hi lo in ah a tangko zelzel mah uh hi. Hih bang thu pen thudik hi lo hi in ah human right thukhun tawh zong kituak het lo hi ci-in ah gen maw. Nunga Chinte amau le amau a kikapna hang un galtai mipi 3600 bang om in ah gam khat le gam khat kizopna zong haksa mahmah hi ci-in ah mipi lamte in ah genkhiatna hong nei ei. Tua ahih manin ah deih cih mah bangin ah tua i sim news, tua i simsa tungtawn na en kak lecin, tu ciangciang i simna tungtawn ah CNA CNF te i thuneih nopna vive, minam neu, minam tuamtuamte hong khenkhapna vive sim i hi ve. Tua ahih manin ah hih a tawpna i sim pen Mizo pau bek zang dih. Tun Chin State sungah zong amau thu nei nuam, amau thu bek zang ding. Tun bang a hanciam hiam cih leh Mizo pau bek Chin State sungah zong zang dih cih dongah a hanciam nuamte uh ahi ve. Tu-in ah hiah Zokhawthar ah zong hiah i sim mah bangin ah Mizo pau bek zangsak ta cih hi mawk in maw. Hi in ah Zomite, ZRA le PDF Zoland ahi zongin ah kipawl theihtheih nadingin ah lam hong sial unla, ei hong nang, ei hong susia nuam, ei hong bawlsia nuam ahi zongin ah SAC te ahi zong i gal, i kim i pam ah hong bawlsia nuamte i nan khop un ta hi ci-in ah ken hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah tu ciang i video hong etsak ahi zongin ah tha hong pia mi khat kim ciat tungah lungdam ing. Hih bangin ah thuthang a om tak ciangin ah simkhiatna hong nei zel ding ka hih manin i YouTube channel subscribe nong na meksak inla. Hih dan kong simkhiat tak ciangin ah pawlkhatte laisim a uk lote adingin ah, a ngaih bek nuam a sate adingin ah ci-in ah kong bawl hi maw. Hi in ah lungdam ei, tha hong pia mi khat kim ciat tungah lungdam ei. Like, comment tawh nangma ngaihsutna comment ah ngat in maw. Khai le guai, tu zah ci ni, bye bye.